dzisiaj słynny wiersz Norwida pod tytułem Fortepia Chopina. Norwid odwiedził Chopina w jego paryskim mieszkaniu jesienią 1849 roku, zaledwie na kilka dni przed śmiercią Chopina. Widział wtedy oczywiście, jak sam o tym wspomina, nieśmiertelny fortepian. Był to fortepian marki Pleyel, który obecnie znajduje się w Muzeum Narodowym w Krakowie. Słynny wiersz pod tytułem Fortepian Chopina został napisany dużo później, bo pod koniec 1863 roku, a więc od wspomnianej wizyty, upłynęło dokładnie 14 lat i dotyczy zupełnie innego fortepianu. Fortepianu marki Buchholz, na którym Chopin grał i komponował przed swoim wyjazdem za granicę. Po wyjeździe Chopina fortepian ten znajdował się w posiadaniu siostry Chopina Barcińskiej, mieszkającej wtedy w Pałacu Zamojskich na Nowym Świecie. Przypadek zrządził, że właśnie przed tym Pałacem Zamojskim we wrześniu 1863 roku doszło do słynnego zamachu na ruskiego generała Teodora Berga, namiestnika cara Aleksandra na Królestwo Polskie. Doszło wtedy również do kilkugodzinnego demolowania pałacu przez rozwścieczone wojska caratu. W czasie tego demolowania wyrzucano wszystkie meble na dziedziniec pałacu, które oczywiście natychmiast podpalono. Wyrzucono wtedy również przez okno i zdruzgotano obruch pamiątkowy fortepian po Chopinie. Wiersz Norwida jest zarówno echem tego zamachu, jak i echem wizyty złożonej Chopinowi 14 lat wcześniej w jego paryskim mieszkaniu. W fortepianie Chopina Norwid mówi o doskonałości i o perfekcji w muzyce i sztuce, o geniuszu Chopina i o geniuszu innych wielkich mistrzów, wymieniając nazwiska Fidiasza, Pigmaliona, Orfeusza czy Eschillesa. Najwyższym przykładem doskonałości w norwidowym pojęciu jest sam Zbawiciel i jego ostatnie słowa wypowiedziane na krzyżu: consummatum est. Fortepian Chopina jest hołdem złożonym Chopinowi, hołdem złożonym ukochanej nade wszystko Polsce, polskiej kulturze i polskiej tradycji. Ze względu na filozoficzną głębię i niespotykane chyba nigdzie w poezji polskiej personifikacje i przenośnie, mityczną atmosferę głębokiego smutku ostatnich chwil gasnącego życia muzycznego giganta, wiersz ten jest przykładem geniuszu samego Norwida. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie niedocieczonego wątku. Pełne jak mit, blade jak świt. Gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię, Janie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie i szemrząc z cicha. Zaczął, że on uderzać w ton, czy taki mistrz, że gra, choć odpycha. Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć jak strusiowe pióro mięszała mi się w oczach z klawiaturą słoniowej kości. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźwieje kuto odejma dłuto geniuszu wiecznego Pigmaliona. A w tym coś grał i co zmówił ton,
i co powi, choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi, a w tym coś grał. Taka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom odrodziła się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka, hostie przez blade widzę zboże. Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska, od zenitu wszechdoskonałości dziejów wzięta tęczą zachwytu, Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła złoto pszczoła, poznał ci, żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś. Już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę coś, jakby spór dziecięcy. A to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po 8, po 5 szemrzą. Począł, że grać, czy nas odpycha? O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, te, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwierz się razem duchem i literą, i consummatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiaszu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak. Piętnem globu tego niedostatek, dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Głos, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmiera. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa, przed rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organy ufary, patrz, twoje gniazdo. Owdzie, patrycjalne domy stare jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz, z zaułków, w zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed bułki po 100, po 100. Gmach zajął się ogniem, przygasł znów. Zapłonął znów i oto pod ścianę widzę czoła ożałowionych wdów kolbami pchane. I znów widzę, acz dymem oślepian, jak przez ganku kolumny sprzęt podobny do trumny wydźwigają. Runął, runął twój fortepian. Ten, co polskie głosił od zenitu wszechdoskonałości dziejów, wziętą tęczą zachwytu, polskie przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto, jak zacna myśl człowieka poterany jest gniewami ludzi. I oto, jak od wieku wieka wszystko, co zbudzi. I oto, jak ciało Orfeja tysiąc pasy rozdziera go w części, a każda wyje, nie ja, nie ja, nie ja, zębami chrzęści.
lecz ty, lecz ja. Uderzmy w sądne wienie, nawołując. Ciesz się, późny wnuku. Jękły, głuche kamienie, ideał sięgnął mruku. Thank you.